la réception de ce ballon sur la touche avec Van Niekerk. Les conquêtes sont moins propres, moins franches. Ouais, contrarié aussi, ça donne toute l'attitude à la défense briviste. On le voit à l'image de s'organiser, de monter. De garder cette prégnance qu'ils ont su mettre dans leur défense, même si Toulon a essayé jusqu'au bout. Tillusbord pour Matt Guito, Armitage, lui aussi a essayé, hein, Dylan Armitage. Tillusbord. Voilà, l'état du terrain aussi extrêmement lourd, extrêmement gras. Wilkinson pour Van Niekerk, la longue passe de Van Niekerk pour Rudy Wolf. Mais la défense de Brive circule bien. Reprenez les largeurs, Flo. Le ballon est mais ils ne sont pas dans l'avancée. Ils jouent devant la défense. Même si là, il y a Drew Mitchell essayé de prendre un petit peu les extérieurs. Mais il a nouveau repris. Frazier qui n'a plus donné à Wilkinson. Allez, peut-être pour l'honneur toulonnais, Drew Mitchell. L'Australien qui sonne la charge. Les cinq dernières minutes de ce match et peut-être un essai. Avec Rudy Wolf qui a essayé de défier et de trouver l'intervalle. Encore Wanakani Borotou qui l'a fermé cet intervalle. Guito à nouveau, c'est bien fait. Il y a des mini-brèches, il y a de l'enthousiasme, il y a de la détermination côté toulonnais. Bonne conservation de ballon, mais ouais. La défense toujours aussi pénible. Et peut-être un éclair en bout de ligne. Mermoz qui a bien fixé. Il faut le garder, c'est bien fait. C'est l'essai de Toulon et c'est mérité. Au bout de cette deuxième période. Ouais, ça ne rend pas le sourire à Jacques Delmas qui se dit quel dommage quand même de n'avoir pas mis ses intentions dès l'entame du match. C'est certainement ce qu'il doit penser. Fred Michalak à ses côtés aussi. On voit Rudy Wolf se replacer. Belle séquence encore une fois qui illustre, mais on le savait déjà, tout le potentiel de cette équipe toulonnaise quand elle s'en donne les moyens. Deux beaux gestes quand même, Van Niekerk et d'abord Mermoz. Qui donne à Van Niekerk, qui lui-même dans la défense, dans le plaquage, c'est à Rudy Wolf.